les grandes coquelourdes flexueuses felouquaient sur la plage bleue de Trébizonde. Tout était roupeux. Dans le jardin jardifique, on chaiselonguait à l'ombre des turlupes. Un tire-larigot attendait l'autobus sur une branche de balsamier. Et voici, pédalant dans ses baskets d'or, la belle lurette. La belle lurette a exactement 3452 plumes. 3452 plumes et une guapette rose qui dégoule sur son baragouin quand elle pionce dans sa boîte d'alouf. Ça me rappelle le jour où elle s'en pointille. C'était un 32 octobre, un mardi-manche. J'étais en train d'arroser des carabes grimpants lorsque résonna le titinal strider de sa boîte d'alouf aéronénétrique. Elle se posa, l'œil sulfureux, la guibole flexueuse, le contraire d'une batifole. Elle s'extirpa de sa capsule et vint vers moi. Ahuri, je regardais qui piétinait un carré de peluche précoce que je venais de replanter. Elle me dit « Zkozobloc ». Je ne compris rien. J'engageai le diphtongue de mon boule boomer pour avoir la traduction. Elle voulait me dire qu'elle était en panne de confetti. Elle me demandait si j'avais un bidon de secours. Je flairai le piège. Sa boîte d'alouf brillait. Des petites billes de soleil et des larmes de pluie goutte à goutter mystère étrangement. Elle avait des yeux d'Aldébaran. Elle était vêtue d'un parfum de subjugue violet. Je ne résiste pas au parfum de subjugue violet. Hélas, je n'avais pas de confetti, mon arbre à confetti était bien trop jeune pour faire le plein. Alors, elle a passé la nuit chez moi. Elle avait des pieds de Cassiopée et un ventre de désormais et des yeux de Toutime et une bouche à boire en prison. Après mûre réflexion, je lui dis « Vous êtes belle ». Elle me dit « Je suis vivante ». Et le rose matin se leva sur les coussins soleilleux de l'île du droit à la caresse. Quand je me suis réveillé, la belle lurette était en train de découper des confettis dans le seul livre qui restait sur l'île du droit à la caresse. Un dictionnaire. Mon dictionnaire. Jamais j'arriverai à faire le plein, dit-elle. Ça tombe bien, j'ai plus envie de crapahuter, je vais me greffer ici. J'étais furieux, à cause du dictionnaire. Te mouronne pas, dit la belle lurette. Je vais te le refaire, ton dictionnaire. Ce qu'elle fit. Pendant des jours, elle a bricolé ça à la va comme je t'épouse. À la finale, mon dictionnaire n'avait plus les mots en face des trous. Ça faisait des mots nouveaux. Agut, turlupe, extambre, flexueux, agréable. Tout le monde s'est pris au jeu. Tous les jours, on inventait des mots nouveaux. Après, on inventait ce que ça voulait dire. Et petit à petit naquit le langage de l'île du droit à la caresse. Mais quand ils ont vu ça, les orthographes ont furibondi méchamment. Qui sont les orthographes ? Et ce sont des flegmons à col dur, des riflards funéraires, des institutosaures, des gagadémiciens, des chipiâtres curtons, rien que du premier choix qui ne badine pas avec le pur langage. Et un beau matin, sur le coup de dompteur ennemi, ils attaquèrent. L'armée des orthographes déboulait. On pouvait voir gonfler à l'horizon les gros bahuts trouillométriques. Dans le ciel, les chasseurs de fautes de français à réaction rasemotaient furibardement. Chirographère, hurlaient les insulaires, on n'a que des caresses pour se défendre. Ils vont nous spongier, nous salpêtrier, nous composter, nous faire des dictées. Mais la belle lurette se marrait tranquille, en limant ses griffes avec une lame à épaissir. Argueux, les orthographes gouillaient à deux pas, ils expansaient. On pouvait voir leurs surnoises têtes morves serrées dans la subsidiaire, leurs barboteuses kaki et leurs variqueuses gambettes, les canons de leur vocabulaire bazouquant nos belles coquelourdes flexueuses. Alors, en s'hilarant la poire, la belle lurette ouvrit sa boîte d'alouf aéronénétrique.
Il en sortit des centaines et des centaines de triards d'aglus bourdonnants qui se précipitèrent en vol du bourdon sur les orthographes pétrifiés. Les malheureuses bières essayaient de tiraligoter, mais rien à faire. Les aglus bourdonnants étaient plus mal à barre. Sa 14 juillet, sa feu d'artifice. Et nous, on se trépignait en se ponçant la calandre. Les orthographes débandadèrent à la nage et beaucoup bulbulèrent dans l'océan d'indifférence. Et le silence est retombé sur les coussins soleilleux de l'île du droit à la caresse. Ça sent le minou fleureux, la praline en délire, l'amour des pas grand-chose, la frite marginale et le jasmin. Depuis ce jour, l'île du droit à la caresse est devenue un vrai paradis fois mieux, plénard et roupeux. Et dans les herbes de nuit, on voit briller des corps usés par tant de mains.